Kün şerfeñiz hayırlı olsun! Bugün avgustnıñ doquzı ve Qırım işğaliniñ 894-nci künü. Efirde Zaman. Bugün dünyada tamır halqlarnıñ halqara künü qayd etile. Bu kün Ukrainada ilk kere devlet seviyesinde qayd etile. YUNESKOnıñ malümatına köre, bugün dünyanıñ 70 devletlerinde üç yüzge yaqın tamır halqlarnıñ temsilcileri yaşay. Olar öz 5000 tilinde laf etip, medeniy urf-adetlerini küteler. Tamır halqlar künü diskriminatsiyağa oğrağan halqlarğa birdemlik köstermek içün qayd etilmege başlandı. Meselâ, qırımtatar halqı şimdi işğalden zorluq çeke. Ukrainanıñ tamır halqları qırımtatarlar, gagauz, krımçak, karaim ve qırım almanları sayıla. Bugün işğal etilgen Qırımda Ahtem Çiygoznıñ işi boyunca nevbetteki mahkeme toplaşuvı keçirile. Bundan ögünde 26 fevral işi boyunca toplaşuv avgust ekisinde ötkerildi. Mahkeme işni aqiqiy mana boyunca baqmağa başladı. Mahkeme qararı esasında toplaşuv videokonferentsiya şeklinde keçti. Advokat Nikolay Polozov şikâyet yollağan edi, lâkin mahkeme onı qabul etmedi. Polozovnıñ bildirgenine köre, mahkemede Çiygoz özüni qabaatlı olaraq tanımadı. Bugün İlmi Ümerovnı FSB taqiqatçısınen körüşüvge davet ettiler. Nasıl mesele boyunca bilgilemege red ettiler, bu aqta o özüniñ Facebook saifesinde yazdı. Franko on üç bulvarğa Qırımtatar halqnıñ Milliy Meclis reisiniñ muavini advokatnen bardı. Qırım ile memuriy sıñırında insanlar 12 saatten ziyade nevbette turmağa mecburlar. Şimdi Çongar, bu yekâne çalışqan keçüv noqtası, mında eki tarafqa keçmege mümkün. Çaplınka keçüv noqtasından ise tek bir tarafqa çalışa. Balaban nevbetler Keriç keçitinde de tizildi, Qırım uquq qoruyıcı taqımnıñ faaliyetçileri bildireler. Keriç keçitinde yañı yaqın yollarında silâlı blokpostlar peyda oldı. GİBDD ve OMON hadimleri bir şey izaatlamayıp, maşinalarnı toqtatıp, vesiqa ve arabalarnı teşkereler. Bundan sebep keçit ögünde beş kilometrlik nevbetler peyda oldı. Nu, operatsiya kakaya, kak ona nazıvaetsya, çto eto takoye, vı mne možete obyasnit? Nu, kak nelzâ razglaşat, nu çto, kak ona nazvaniye eyo u tebâ? Pускай. Передайте мне для проверки. Передайте для проверки. Будьте добры, передайте. Зачем я вам должна передавать? Согласно закону о полиции, правил дорожного движения. Водитель, разворачиваемся! Ну, вы куда хотите, чтобы я проехал? Конец очереди чем? Я ехал сейчас справа. Я говорю, во втором ряду, я говорю. Справа ряда, все я говорю, влево, и вы тоже поехали. Еще раз объясняю вам. Так, а что, которые проживают, работают, едут, местные люди, все, кто не местные, все в порядке очереди, разворачивайтесь. Я все это прекрасно понимаю. но я- Выполняйте законные требования полиции. У меня электронный билет. Так. Я за час до окончания тайм-слота Да, должны должен выйти подойти к накопители. переправе. Да. Значит, э, сотрудники останавливают меня и говорят, чтобы я развернулся и ехал обратно. Какой пункт правил ПДД я нарушил, они мне не объясняют. Они говорят, что здесь очередь. Но нигде нет объявлений, то, что надо соблюдать эту очередь. Но у меня есть электронный билет транспортной компании, который я должен выполнять. У, у меня я должен выполнять, понимаете? Вот у меня есть электронный билет. Чтобы мне не сказали там, что я опоздал и разворачиваюсь обратно, я, естественно, по поехал вперед. Здесь нет сплошной полосы, здесь нет ничего, я не нарушал никаких правил ПДД. Но сотрудник, телефон горячей линии не отвечает. Подскажите, пожалуйста, досматривали ли вашу машину сейчас? Как, насколько тщательно? Ну, один Знаете, чемодан. Через ленту прогнали чемодан, внимательно посмотрели на нас, А машину? открывали, смотрели. Багажник, багажник просили открыть. Сколько заняло времени вот на досмотре? На досмотре минут 10, 10 минут, ясно. А сколько вы вообще в очереди простояли? 3 часа. Три. Вы владельцы электронного билета? Да. Aqyarda qanunsız garajlarnı yıqalar. Pobeda caddesi 27 adresi boyunca yerleşken evniñ sakinleri emin, yerni diger qurucılıq içün boşatalar. Garajlar qanunsız turğanını insanlar tanıylar, lâkin garaj kooperativni resmiyleştirmek içün vesiqalar taa yarım yıl evelsi tapşırıldı, lâkin cevap öyle de kelmedi. Снос происходит очень некомпетентно, то есть гаражи не сохраняются, все распиливаются очень жестко, то есть не снимаются и разбираются, как они все разборные, а распиливаются бензопилой. Э, хозяева гаражей, которые здесь присутствуют и хотят забрать свое имущество, им в этом отказывают, причем не, не, не мотивируя причин. То есть э, говорят, потом в дальнейшем надо будет забирать их в департаменте городского хозяйства. У нас дальше продолжается работа по освобождению земельных участков, принадлежащих городу Севастополю, от незаконно установленных э, объектов. В данном моменте вот на проспекте э, Победы э, мы демонтируем незаконно установленные гаражи. Решение по демонтажу было принято еще э, в 2015 году. В ноябре месяце 2015 года нам повесили на гаражи уведомление о сносе. Э, после этого, ну, в связи с событиями, была приостановка, видимо. Мы за это время подали документы на узаконивание участка под гаражом. Э, документы мы предоставили в Департамент земельных и имущественных отношений, который по регламенту должен в течение месяца рассмотреть документы и дать ответ. Они до сих пор находятся там, без ответа. Aqmescitniñ Boğurça qasabasınıñ sakinleri işten boşatılğan qırımtatar aktörni keri qaytarmağa talap eteler. Marlen Osmanovnı yerli medeniyet eviniñ müdiri vazifesinden boşattılar. Tögereklerge qatnağan balalarnıñ ana-babaları emin onı adaletsiz işten boşattılar. Medeniyet eviniñ kollektivi öz yolbaşçısınen beraber işten boşatılmağa azır. İnsanlarnıñ sözlerine köre Osmanovnıñ işi devamında aman-aman viran etilgen medeniyet evi ahırdan aqiqiy medeniyet evine çevirildi. Anda çeşit tögerekler ve sektsiyalar çalışmağa başladı. Qırım Muhtar Cumhuriyetinde nam qazanğan artist Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde 1995 senesinden berli çalışa edi. Faaliyeti devamında o onlarca rolni icra etti. Одно из самых его главных качеств – это ответственность. Он э, никогда не возьмется за дело, если он знает, что он не сможет его сделать э, довести до конца. Он очень ответственный, он очень обязательный, он очень человечный. Я не знаю, какие еще должны быть качества у руководителя, чтобы его никто не трогал. Мы собрали ряд э, документов, ряд подписей с тем, чтобы нашего руководителя оставили в должности и написали коллективное письмо о том, что мы просим оставить человека на его рабочем месте и в то же время получить э, адекватное объяснение, в связи с чем происходит такое, ну, скажем так, недоразумение. В приказе э, описано о том, что э, я как должностное лицо не провел вовремя э, определенных действий для финансирования, хотя финансирование, э, скажем так, проводится управлением культуры, намерен отстаивать свои права всеми, скажем так, доступными способами, предусматривающими законодательством. Kökköz köyünde köydeşler körüşüvine 50-den ziyade insan toplaştı. Qadimiy zamanlardan berli bu yerde mavı közlü gotlar yaşağan, onıñ içün köy böyle adnen adlandırıldı. Qırımtatar halqınıñ sürgünliginden soñ köy Sokoline dep adlandırıldı. Qırımtatarlarnıñ evlerine ise yañı saipler yerleşti. 90-ncı senelerde tuvğan köyge er kes qaytmadı. Lâkin endi 20 yıl devamında köydeşler öz baba-dedeleriniñ toprağında toplaşalar. 2000-den ziyade qırımtatarlarnı mından sürgün ettiler. 2000-den ziyade. Balaban balabandan köyler. Bu köyniñ içinde, Kökköz köyüniñ içinde eñ birinci dizelniy stantsiya, svet mında olğan. Orta mektep mında olğan. Bütün mındaki yaqındaki köyler, olsun Ğaur, olsun Makulür, olsun Markur, olsun Özenbaş, Fotsala kelip mında oquy ekenler. Sağ-selâmet köçlerin kördim, qaytıp keldim. Sağ-selâmet özü babamnıñ toprağını aldım satıp. Özümizniñ üyde oturam. Bu ise soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.